Mano umene wakonzedwa pakati pa bungwe la Malawi Electoral Commission mosogozedwa ndi makomishona komanso atsogoleri a zipani zosiyanasiyana. Kumano umene ukubwera maka potsatira ndithu kuti ku Malawi kuyenera kuchitika chisankho chomwe chidzachitike pa 16 September chaka chino cha 2025. Ndi pamenepo ndithu anthu azatha kusankha kapena kuti nzika zizatha kusankha mtsogoleri wa dziko, aphungu a nyumba ya malamulo komanso makhansala. Ndeno pa mkumano umenewo panali ndithu mfundo zingapo zimene anakambirana, kuphatikizapo ndithu mfundo imene inabwera yonena zonena kuti akuti mukaundula wa chisankho ndi lino mukupezeka mayina ena ake oti analembesa kawiri, ndi chiwerengero cha anthu oti analembesa kawiri chikuonesa zonena kuti akuti alipo 14,000. Ndeno uthenga umenewo amene anafotokoza ndi a Commissioner Kamlongera omwe ndithu amachokera ku chipani cha Malawi Congress Party. Pajati uzindika ndithu kuti ku bungwe limene la Malawi Electoral Commission kumachokera ndithu makommissioners ochokera ku mbali ya chipani cholamula komanso ndithu mbali yotsutsa boma. Ndeno akamulongera anapitiriza kunena zonena kuti amene zafikira pamenepa ndi kuti iwowo alibenso mphamvu ina iliyonse imene angachite ndi anthu amenewa makapotenga kuti anthu amenewa ndithu anapalamula mlandu chifukwa choti malamulo salola kuti anthu alembese kawiri, ndi zimenezi akuyenera kuzipanga hando ndi kuti ndi apolisi. Ndi funso lomwe likumabwera ndona kuti ndi chifukwa chani kodi system imeneyi ya Malawi Electoral Commission imene akuti systematic sinapange detect kuti mayina awo analembesa koyamba ndi kachiwiri kayikane, chifukwa tikukhulupirira kunoti system imene kuti ipangidwe design in such a way kuti munthu ngati angalembese koyamba ndi kachiwiriko imene ndithu yokha automatically ikane, koma chifukwa chani inavomera kuti anthu amene walembese kawiri. Ndi kodi system imeneyi anthu ayikhulupirire pa chisankho kuti izapereka ndithu zotsatira zonena kuti zizakomere anthu onse. Tikumbukira mbuyomu ma electoral stakeholders kuphatikizapo ndithu a zipani zosiyanasiyana ambali yotsutsa boma anakhala kubwera zonena kuti kumeneku kupite ma auditors komwe akachite kauniuni mu kaundula amene wa chisankho, chifukwa ndithu tino zinkakayikitsa ndithu makapotengera ndithu mbiri ya system imeneyi kuti kumene anagwirisako ntchito imaoneka ndithu kuti kumakhala mavuto osiyanasiyana. Komano abungwe limeneli la Malawi Electoral Commission amakana kunoti sakufuna ndithu kuti apite ma auditors kumeneko ponena kuti section 76 ya malamulo ndi kuti simalola kuti kupite ma auditors, zomwe zimapereka ndithu mafunso ochuluka kuti ndi chifukwa chani kodi iwo akupanga defend, chifukwa anthu ena amakhala kupereka zitsanzo kunena zonena kuti zisankho zonse zimene zakhala zikuchitika m'mbuyo kumakhala ndithu kukupita ma auditors, kuphatikizapo chisankho chimene chinachitika mu chaka cha 2019 kunapita ndithu ma auditors, ma external auditors amenewo. Ndi chifukwa chani awa amakana, chifukwa kunena zona azipani ndithu zotsutsa boma anakhala ndithu nthawi yayitali akufuna ndithu kuti bungwe limene asagwiritse ntchito njira imene ya systematic, chifukwa tikakutengani mbuyo pang'ono panali pa 30 October chaka cha 2024 pamene zipani zotsutsa boma chipani cha UTM, DPP komanso AFOD kuphatikizapo UDF anazayitanisa msonkhano watu wankhani pamene ankanena kuti afuna ndithu ku bungwe limene kupite ma auditors, chifukwa ankakayikira ndithu kuti zimene zimachitika kumeneko maka ndi njira imene ya systematic zimaonesa ndithu kuti sizimayenda bwinobwino. Komano abungwe limeneli anakana mosogozedwa ndithu ndi wapampando wake amene ndi Annabel Ntalimanja. Pamenenso ndithu mabungwe osiyanasiyana kapena ma pressure group tikumbukira ndithu pa 8 May chaka chino cha 2025 Malawi First anazayitanisa msonkhano watu wankhani pamene ankapemphaso ndithu kuti kumeneko avomereze ma auditors komanso asagwiritse ntchito njira ya systematic pa chisankho chimenechi, chifukwa ankaziwa zonena kuti zochitika zake ndi zosalongosoka, koma amenewa anakana ndithu akuluakulu akubungwe limeneli. Chimodzimodzinso pa 15 May chaka chino cha 2025 a DPP azayitanisa msonkhano watu wankhani pamene ankanena zoti iwo amafuna ndithu zotsatira za zisankho zimene zizawerengedwe pamanja, sakufuna ndithu systematic chifukwa ankakayikira ndithu, komano iwo anakana. Zimene zinapangisa zonena kuti mabungweso osiyanasiyana ayambe ndithu kupanga zionesero kukakamiza ndithu kuti akuluakulu aku bungwe limeneli atule pansi ndithu maudindo. Ndi tikumbukira ndithu kuti Citizens for Credible Elections anazapangisaso zionesero panali pa 26 June pamene ankafuna ndithu kuti Annabel Ntalimanja atule pansi udindo ku bungwe limeneli komanso Chief Elections Officer ku bungwe limeneli
achoke omwe ndi Andrew Mpesi, ponena zona kuti akukana zinthu zina zimene iwo akupempha ngati ndithu kuti kupite ma auditors, komanso kukana ndithu iwo akuti sakufuna njira ya mathematics kuti agwiritse ntchito pa zisankho zimenezi. Komano kumene amatemesa nkhwangwa pamwala kuti sakuvomereza ndithu ma auditors. Zinthu zambiri ndithu zimakayikitsa chifukwa pamene Commissioner Francis Kansaira anapita ndithu kuti akatenge transfer achoke ku dera lomwe anali apite ndithu dera lina kuti azakavotere dera lina, analembesa kwina kuti ndithu akavoterenso chisankho kwina, komano zinapezeka zona kuti maina awo sanapezeke, iwo ndi akazi awo maina awo ndithu sanapezeke mukaundula ameneyi, zomwe ndithu chinali chisimikizo kunena zona kuti kubungwe limene zinthu zina zake ndithu sizimayenda molongosoka. Komano akafunsidwa nkhani yokhuza ndithu ma auditors, iwo amakana. Ndenso tikukumbukira kuti zipani za DPP, UTM Afford komanso UDF ndi PP anazalemba ndithu kalata pa 23 May chaka chino cha 2025 kulembera kubungwe limeneli kuti akufuna ma auditors apite kumeneko. Nde chifukwa choti mbuyo mwankanira zona kuti ma auditors iwo amayikisa kulola, komanso anthu amene amakazi pani zimene zosusa boma sanawalembere kalata, ndi atalembera anthu ameneyi tikukumbukira ndithu kuti pa 6 June anazayankha kuti ma auditors kumeneko. Anthu azakhulupirira bwanji zotsatira zimenezi chifukwa anakhala zoti anavomereza kunoti kumeneko kupite ma auditors, ndi kuti zotsatira za zisankho alese anakazavomereza kunena zona kuti alese ndithu anachitira umboni kunapita ma auditors, anaona ndithu china chilichonse chinali bwinobwino. Kodi mu nkhani imeneyi anthu angaphunziremo chani? Nkhani ndionera kuti potenga ndithu kuti ku Malawi kuli mfundo za democracy, dziko la Malawi limatsata ndithu mfundo za democracy, ndi bungwe limene la Malawi Electoral Commission amangoyenera ndithu kuti avomereze kuti kupite ma auditors amenewa, chifukwa chonena kuti azipani zosusa amenewa amayimira ndithu nzika za Malawi. Nde tingoyerekeza kunena zona kuti zotsatira za chisankho zimenezo zatuluka, komano sizinakomere ndithu anthu ochuluka, kapena ndithu zabwera ndi chikayikiso, kapena kuti anthu akukayikira zotsatira za zisankho zimenezo. Kodi sizingathe kubweretsa ndithu mkangano ku dziko? Ndi mabungwe ndithu omwe ndi aboma akuyenera ndithu azigwira ntchito zake mokomera nzika, osati azigwira ntchito mokomera ndithu akuluakulu ena amene ali ndithu kaya kumbali yolamula boma ndi zina ndithu zotero. Mwina muli ndi ndemanga pa nkhani imeneyi pamene tikunena zona kuti abungwe la Malawi Electoral Commission abwera kuzatsimikiza kunena zona kuti kwapezeka ndithu maina ochuluka onena kuti analembesa ndithu kawiri mu kaundula wa chisankho. Ndi ngati muli ndi ndemanga imeneyo mutha kutiuza mu comment section, koma tikamapereka ndi kuti tikumbukenso kulemekeza maganizo a ena. Musaiwalire panga like video imeneyi, komanso panga subscribe channel ya Fox News Malawi 18, ndicho ngoti nkhani zambiri zikamachitika ndi kuti zitha kufikirani mosavuta.